омырғын тағы қайырлы кез. Бүгін 29 октябрь. Веки рекмендер, комсомолдарса шледер тебеткенімді. Фуатова Альмира Шарифқызының мақаласынан бұл. Тағын үш мақала бастырылды. Ағалы әнілі Дроздовтар, Сетілді, Дачала. Бұл екеуі Банат Алиева бұдақы. Біз Альмира апайдың мақаласын бірне тіклім шымарттық, матур айттық. Бақан оның рәсми туған күні 30 октябрь ертеге екен. Бұғайында 21 мәғлүметті архив әзірлеген, Башқұртстан архивы әзірлеген китаптан алған, онда 29-ы деп алған. Демәк, бір нендейдір үлләһі бар енді әтнәкәһі. Біз рәсми сығанақтарға таянып, 30 октябрьға түзеттік. Һәм бірне мәғлүметтерді шымарттық. Һәм дә мен сезгә алтанмалар куйырга өйрәтергә уйлайм. Алтанмалар. Мин Альмира Куатова турагында YouTube-да бер кайным видеоклип шигыр укыганын шуга алтанма эшләде. Алтанма эшләү өчен безгә башта эске алтанма өчен әзерләмә кирәк. Квадрат ее берәр генә булган. Һәм шунда күсереп куябыз. Адресты, интернет адресты күсереп алып куябыз. Пробел ягайбыз бер бушны. Һәм аңлатма ягабыз. Альмира Куатова әйтер сүзен бар. Мұстай кәрінден их бергене дергене тапқыр күрі тән ине деген шығарын оқи. Мұстай кәрін их бергене тапқыр күрі ине ішленек шу қылтанманы. Икенсе қылтанма бізге Башқұрт энциклопедиясындағы болған мәқаләһіне аның қылтанма ішленек керек. Башқұрт энциклопедияны қою үшін біздің әзір қалыптар бар. Біз шуларды қолданамыз. Бұны шулай деп көшіріп аламыз. Қалыпты шулай деп та қойғанда бола. Башқұрт энциклопедияға көрінуі үшін һәм мәқаләнің интернет адресін алу керек. Энциклопедия сайтынан кіріп қоямыз. Мәқаләнің есімін аламыз. Куатова Альмира Шарифқызы. Яздырып қойған неме көріне бізге. Альмира Куатова әйтер хүзім бар, бірдіне тапқыр көрген мені мұстан кәрін. Әм Альмира Шариф қызы, әм оппа, тұл бит, ішлемейім дей. Неме болды? Неме әндір еткер мәнек. Мен шоны ғана памайым, бұғала керек. Бұғай. Бұғай, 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 мені шынаңын. Аппа. Әндіріп қойырла. Құртыға қармия. Қазір үшлеймін әдірет. Дүрес жоғын әмірсін алады. Әлмира Қуатова. Чыртыңды болайық.
Итибар, башлайбыз. Их бір гіне тапқыр көрхәнне, менің тұл біскен яғымды. Көкөктері тұнмаз дим туғайын, имендері шаулар сағылды, менің тұл біскен яғымды. Ақ манайдың, ақ тұманы менен, таңда юхаң екі бетінді, шишмәбіздің хауын бір ұртлахаң, шул үзі бір ғұмыр бетінді, тұман менен юхаң бетінді. Қойындардың япырақ құйған сағын, көрәтірге құрқан, шашырың. Түштеріне кірір, оташырың, хары хабыштарға хабышырың. Юк, көрәтмен, көрәң, шашырың. Башқұрт үзі, башқұртымдың мұңы құлағына тек бір салыныр. Бір сағылыр, сәхәр уақытында шул мұндарды күңілен қағыныр, құлағыңа тек бір салыныр. Их, біргіне тапқыр көрхәңіне, менің туып өскен яқтарды, ер тетіретіп көктер көкірегенін, бұрап қардар яуған сақтарды, менің туып өскен яқтарды. Бұл сағында мен өзің дәмеңе, ғашық бөрінің бұғайын. Хин жүрме сенің, сит ердәрді, менің көк бұлай мұңайып. Хине аңлар енім мұғайын. Рахмет. Сонымен сират тағы дәрісті аман. Оңыштар.